Taavalu tullinnguullugu atuagaq nangeqattaartoq aallakaatilerparput Angerlamit Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa arfernat immikkoortuni 13-iusunit. Atuakkiortoq Otto Sandgreen. Atuffassisuuvoq Karla Davidsen. Immikkoortumi kingullermi tusarparput qatanngutigiissuit Kaasipap illuani Ivalukkunnit inorsaarneqartut. Pisarnitsitut oqaluttuassaqartiterunarpugut qularnanngitsumik nuanninnginnerusunik nuannernerusunillu, tassami piumasatsinnik. Taamaattumik uagut inorsaartuugatta uangalu tullinnguuttumik immaqa oqaatigineqarsinnaallunga siulliunialerpunga. Meeraanilersaarnianngilanga taamanngarnitsanik eqqaamasalissuunnginnama. Avaanngunaraluartumik uannullu namminermut nikanarsaataasumik kanngusuutissaasumillu oqaluttuarniarpunga. Oqaluttuarinninnissannut nakuussuseqalersimavunga uima ilumut asasama Tuttup paasinnilluni pereersimasut taakku asaqatigiinnissatsinnut aappariinnissatsinnullu akornutissaatinngimmagit. Ima oqarmat nuannarigakku: Nutaamik asanninneqarpunga. Taama neriuutigalugulu upperissavara aamma illit nutaamik asanninneqassasutit. Tamannalu assortorneqarsinnaanngitsumik ilumoorpoq. Ilumoorsarnianngilanga, ilumoorlungali oqarniarpunga: Asasakka qatanngutit aappaallu. Nalunngilassinga arnaassusera inerimmat pakkalussamut qalipaatigissumut assersuunneqarsinnaasimasunga. Sumi tamaani timmeralajuartoq, naasunut assigiinngitsunut millatsiaqattaartoq, allamit allamut timmeralasoq, iluarisassaarutiinnartutut illunga. Uffalu attortikka tamaasa iluaralugit. Taamaallunga qalluneripajussimallunga unalu nakornaakkaluaq paasivara naartulerlunga. Taava aalajangerpunga uissarsiorniarlunga sapinngisamik piaartumik. Iluatsitsilernarujoq. Aasiit imerniartarfimmukarusussimallunga arnat immitsinnut ilisarisimalluta pingasuulluta ataasinnguartortugut sipaarusaarlugu isileriallaramik sunaaffa aalisartut marluk. Alla pinngilaat kisittaliuna Ilimanarimmi. Qangalimi qamuuna qujanaartornannguarsi. Ilagisakka soqutigiunnaarlugit aappaa aalajangiuppara. Naleqqilernerakku aammattaarli pissaarutiinnarsimasoq. Tamatumali saniatigut aamma misigivunga uummatinni allamik saqqummersoqartoq paasilluakkannik asanninnerusumik. Ila ukorsii, qangami taama pikkunartigisumik misigisaqarama. Sunaaffa asannilerneq taamaappoq. Angummik ujarliinnarani nuannarisassamiilli inooqatigiittuinnarumasamillu naapitsineq. Imaalitsiaannaq aalajangerpunga angut taanna uissattut pissarsiariniassallugu. Angummik allamik naartulersorinera aalajangiisuutinnagu. Qanoq pisoqarneranik oqaluttuarinninnera takinaassanngilara. Soorlu nalunngikkissi, katippugut, uangalu isumaga malillugu nuannerluinnartumik nalliuttorsiorpugut. Paasivara asagaanga, uangalumi asavara. Sunaaffali kinguneritsialermat uummatinni saqqummeriartortoqalerpoq eqqartuussisumik. Uannut ima oqartumillusooq: Angummik allamik naartulereerlutit katipputit. Aappariinnissarsi sallumik tunngavilerpat. Tamannalu sutut annernartorsuartut misigivara. Qanoq iliussaanga? Apeqqut naalliunnanngitsuunngilaq. Ataaserli aalajangerfigaara. Naartora timinni takussaasutut malunnarsinnginnerani naartulerninnik oqarfigissavara. Taamaaliorpungalu. Qujanartumillu sumik Akunnattuuallanngilluinnarluni nuannaarutigilerpaa. Uangalu Juunamut asanninnera kissarnerulersoq misigivara. Sunaaffali tamannarpiaq uannut naalliunnarnerulerpoq. Ullut ilaanni aalisariarluni aallarsimatillugu angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni asanninneqarfioqisumi perorsagaanerput ersarissilluinnarluni saqqummerpoq. Peroriartulernitsinniilli qanoq ilungersorlutik oqaattaraatigut tamaviaarluta ilumoortuaannarnissamut qanorluunniit sallunissaq pinaveersaarluinnaqqullugu. Tamatuminnga eqqaasaqarnerup ilungersortileqaanga, sulili nalulluinnarpara qanoq iliornissara, taamaassutsimilli aniguerusukkaluaqaanga. Eqqartuussisup nipaa sakkortusigaluttuinnarpoq, tamatumalu inuunera sunneqaa. Uiga asajartuinnarpara, taamaattoq ungasilliartuinnarpara. Kiisa aperisalerpaanga: Qanoq ippit? Napparsimasutut isikkoqarputit. Kisianni timikkut napparsimanermik malunnartoqanngilatit. Taama oqartarnini ilaanni ima ilavai: Tarnikkut immaqa ilerasuuteqarputit. Taamaappat tusarusukkaluarpara. Taamatut oqarmat nipaa allaginialerpara. Soorlu sukangarpalulaartoq. Sumik ajuuteqarnermik eqqunngitsoqarnermillu pasitsassimalernerluni. Paasivara sumik sumilluunniit aalajangiisussamik pisoqarnissaanut qanilliartorneqartoq. Ilunniittoq nilliasutullusooq ippoq. Sallunermik tunngaveqartumi inunngorusunngilanga. Taamaalinermi nalujunnaarpara qanoq iliuuseqartariaqartoq. Qanoq iliuuseqarnissarlu uannit aallarnissasoq. Aamma paasivara qanoq iliornissaq ataasiinnaviusoq. Salluninnik Juuna ilisimatittariaqarpara. Anersaamivunga isussullungalu. Eqqanaraluttuaq. Eqqanaraluttuassalli aalajangernera allanngortinngilaa. Tassa Juuna ilisimatittariaqarpara qanoq eqqanaraluttuaqartigisappalluunniit. Misigigama taamaaliunngikkuma ajortoq ajortunngoriartuinnassasoq. Taamatut aalajangernerup oqiliallatsittutut pivaanga, taamaaleramali periarfissarsiornissara tullinnguutsippara. Uinnut asajartuinnarsimasannut nassuernissara qanilliartuinnartoq nalujunnaarlugu, sulili nalullugu qanoq iliorlunga nassuissallunga, ilimaginngisannik pisoqarpoq taamani maleqqiakkunneeqqaaratta qatanngupput Aleqatsiaq takkummat oqaluttuarlunilu qanoq atugaqarnerminik. Erngerlunga paasivara nassuernissamut aqqutissiuunneqartungalusooq. Nalugaluarpara, kisianni isumaqarluinnarpunga nassuernissannut uannut sapiillisarsimassasunga, taamani Aleqatsiamut ima oqarama: Oqaravit ajortuliarisaq naammassisaq qimarratigineq ajornartoq, soormi taava qimarratiginnagu sassarfigiinnarnianngiliuk matuminngalu paasitillugu? Aap, tassa uanga ajortuliamik tamatuminnga naammassinnittoq, eqqartuussutit akuerissavara. Taamatut pissuseqarnissaq ajugaanermik imaqarsorisarpara. Tassa oqaluttuarisanni tassani nalunngisasi tikilerpakka, taamaattumik naangajalerpara. Unalu nalusarsi naggataarissavara. Uiga Juuna nassuerfigaara sanianut ingillunga assaatalu illua tigummillugu. Akianut ingillunga toqqarlugu isigisinnaannginnakku. Oqaluttuukkanni sajukulaallappoq. Nillinngilaq oqaaseqarnani. Anersaamerluttaqattaarpoq. Paasivara qamuuna annersingaarlugu. Ivalu nipangerpoq. Nipikinnerusumillu ilunnguummernartumik nipeqarluni nangippoq: Soorlu nalunngikkissi, aalisariarnermini ajunaarpoq. nipeqanngimmersorput. Sukkut tamaana tiitorfippallattarpoq, nipaannerat soorluli nanertinnartumik sivisunaaraluttualersoq. Sunaaffali qatanngutigiissuit aappaqartullu aappaasa nalulluinnagaannik pisoqarpoq. Qangami taava taamaakkamik akunnattoorniaruttulersut illuminiititsisuat asuuna pilersoq. Nukarlersassi Ivalup asasatta akuerisimavaanga tamatumunnga tunngasumik oqaaseqarumasimaninni. Tassa pisimasoqarpoq allamik ilissi aamma nalusassinnik. Uagulli pingasuulluta Ivalup Tuttup uangalu kisitsinnik kisitta maannamut ilisimasatsinnik. Taannalu oqaatigilaarniarpara. Najorserusuttulli sumilluunniit piumasassinnik najorseqqaarallarta. Inerorsaarinneq ilami malunnartumik aalaniukkamikku. Oqiliallattunik anersaamerpallattoqartarpoq. Ernerma Tuttup nukarlersarsi Ivalu asasarileqqaarluguli uatsinnut ilagisarsimavaa. Arnannguaq takujuminarsisimasoq sunaaffali suli takujuminarninngorumaartoq. Kisianni takoqqaarakkuli sumillu pissuteqartitsillunga nalullugu ima eqqarsaateqarfigisimavara: Arnaq una timimigut isikkoqaluni eqqarsaammigut imaluunniit tarnimigut peqqilluartuunngilaq. Taava ullut ilaanni ernera pivara. Isumaqarpunga ilinnut pitsaanerpaassasoq imaluunniit ilissinnut iluaqutaanerussasoq paasiniarukku Ivalu tarnimigut isertugaateqarnersoq, taannalu sunaanersoq. Imaassinnaavoq kukkulluinnartunga, kisianni malunnarsorilluinnarpara ajuuteqalaartoq. Taamaaliorsimavoq. Pisimasut aatsaannguaq Ivalup oqaatigereerikkani oqaluttuarisimavai. Tassungalu malitsiinnarlugu uanga assorsuaq nuannaarutigisannik uannullu tatiginnissutaasumik isigisannik uannut saaffiginnissimapput aperalunga qanoq iliornissaminnik. Qanoq akissavakka, qanorlu siunnersussavakka? Allamik oqaasissaqannginnama ima oqarfigiinnarpakka: Asanninnersi aperisiuk, asanninnerup akissavaasi. Taamaaliorsimapput. Oqarfigaannga. Pisimasut pereersimapput, taamaattumik taakku aalajangiisuutikkumanngilavut. Asaqatigiippugut, asanninnerpullu tunngaviginiarparput. Kaasipat qungujorujussuarpoq nipangerlunilu. Imertarfinili kivippaa oqarlunilu: Ullumi ima oqartalinnguatsiarput tamanna pillugu kasuutta, ilaa. Kissaateqarneralu isersimasut itigartinngilluinnarpaat. Taamaalereersullu Ivalu pilerpoq: Uangali pisimasunut taakkununnga suli naggataarutissaqarpunga. Qanoq pisimanersumik uiga Juuna ajunaarmat silattorsimavunga. Uannut oqarfigalunga: Sinnattupilunnernit iterputit. Inuunerlunniarnermi aanngartilersimasaraluat kingumut ersarisseqqipput. Tassalu angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu allatulli qitornaminnik asanningaarnerminnik tunngaveqarlutik oqaassutigisartagaat inatsisinik qulinik taaneqartut. Tassalu taamani inuunerlunninnit iterama kingumut qangatut taakku naalanniarlugit inuunialersimavunga. Isumaqarniaqinasi Tuttulu samminiaqqaartaleratta tassa nuannersuinnarsuusimasoq. Taamaanngilaq. Tamakkuninnga oqaluttuarinnitsitta atuakkiamini 2-mi ilisimatereerpaatigut. Aap, tassa taamaalillunga paasissutissiillungalu eqqaasitseqqilaaginnarpunga. Nangipporlu: Qaa, nerillusilu, najorsisarlusilu, pujortarlusilu. Kaffiliorfissaq, tiiliorfissarlu taqqama qalalerput. Aa, imaattoq Aleqatsiamut apeqqutissaqaraluarpunga. Ataguli uatsilaaq, una siulliukkallarlara. Aleqatsiaq, illit angalatoortaraatsigit, Angalatoortavut marluk, Anguteq Nortulu peerummata akornatsinni angalatuunit kisiartaalerputit. Nortu sumiiffissisimavat aammami Mikkii. Pingaartumik Mikkii naliniarlugu angalavissorsimagunarputit. Imaattoq allamillu apeqqutissaqaraluarpunga, nalugunanngilat, aamma ilatta maaniittut nalugunanngilaat. Taamaattumik oqaasertalinngilara. Aa, angalanerpit arlaanni sumik immikkut pissanganartumik naammattuuinngilatit? Pissanganartut, pissanganartut, ila apeqquterujussuaq. Uannut pissanganartut immaqa ilissinnut pissangananngillat. Kisianni atagu, naapitaqartarlungalu atassuteqarfiginnittarsimavunga soqutiginartitannik. Kisianni atagu, sunami taava soqutiginerullugulu nuannarinerussavisiuk? Asukiaq. Aleqatsiaq maanngaannaq isigaluni oqarpoq nangillunilu: Atagumi. Aallartissutigigallarlarali eqqarsaatigalugulu akornassinni apeqqutigisarunagarsi una: Aleqatsiaq taama angalatigisoq suminguna akissaqartoq, suminuna aningaasanik pisartoq? Taama oqarnermini assut qungujulavoq. Aap, tassaana ataasiarlunga iluatsitsilluarama, arsaattunik kikkunnik ajorsartussanik ajugaasussanilluunniit naligiiginnartussanilluunniit akissarsiniarluni eqquiniaasarnerit arlaanni kiisameerlunga eqquigama, eqquilluaqigama, amerlassusii sussa taanngikkaluarlugit. Tassa taakku maannamut inuulluutigaakka. Kisianni soorunami ilissitulli assakka sarliaannarneq ajorakkit, sumi periarfissarsillungalu piffissarseriaraangama sivisunerusumik sivikinnerusumilluunniit sulisarpunga. Aamma marloriarlunga allakkut aningaasarsilluartarsimavunga. Umiarsualiviit arlaanniillunga sunaaffa kilisaassuaq igasuminik takkuttoorneq ajulerluni erinitsalluinnartoq igasuuffigigakku pissarsiffigilluarsimavara. Ilakakak, taamaalillunilu ilaarunnavissumik illarpoq. Illariarluni nangippoq: Atagumi ilaat naatsunnguugaluartunik oqaluttuarsiarisimasannik eqqartuilaarlanga. Taamaallunga ajoqi inuusuttoq naapippara. Qangami taava taamaakkama. Unnuaamanuna sinnattorama assut eqqumiigisannik. Aajuna sinnattujuitsunga. Taamanigorsuanngullaraangat aatsaat. Oqaluttuarigakku naasimatsiariga ikungaannaatsiarsimalluni qungujuppaanga pilerporlu: Aamma uanga qaqutigorsuaannaq sinnattortartunga. Puiunaatsorsiarivara sinnattora ataaseq. Tassaana ajoqitut aningaasannguagut qaammammut amigartittuartaratsigit qajartorlunga pinialukkunnaarneq ajortunga. Aammalumi natsiit takusannguakka annatseqqatuttuarlugit. Taamaallunga aasiit qajartorama natsinnguaq takullugu timmiarsiummik aallaagakku. Taamani aasaagaa kitsummata qoorortoora atunnginnakku erngerlugit toqullugit kivisarmata timmiarsiummilli ilisimajunnaartitat pisariuminarnerusarlutik. Tassa uumalaarlutik kivineq ajoramik. Paanngariarlugu tiguakku taleruatigut aalassariarmalli sapangillugu inimini nikinnanilu. Tamatumani niaquata kinguninnguatigut qungasiata amiatigut tigullugu sermiiaatinnik aajuna sermernanngeruttortoq qajarmioriuartarakku. Taassuminnga niaquatigut anaagakku nalunagu ilisimajunnaarssilluarlugu unalumiuna pamialluata nuunngua akulikitsuaqqamik sajukulaarluni. Nalunnginnamiunngooq suli toqulluanngitsoq periaatsimisut toqulluarnialerpaa. Paatini avalisaliuteriarlugit niaqunnguatigut tigugamiuk, niaqua masimmi qaanut ileriarlugu qaqqoramiuk, tassagooq aatsaat toqulluarlugu. Kalusiussinnarlugu angerlamut nutaannguarlu pisaqqaaq assut illigiummerlugu. Ilamigooq mamarsaatigigamikku. Unnukkaa pisarnermittut innaramik Pingasunngooq qitornaqarlutik, neqitorluarsimanermittaarli sinngortuinnaallutik sinittut. Nuliami sanianut innariarluni imaalitsiaannaq sinilersimavoq. Sinilluni sinnattuleriallarami aammagooruna puisileraluni, asulu puisilerisaa nuuffiluttarlunigooq. Qoorortuumi inunngilluartaraluaraa eqqorluaruniuk kivisoorutiginngitsoornaviannginnamiuk aallaariarnaveersaarlugu. Pillugu, pillugu, kiisami iluatsinneramiuk amerlasoorlugu. Qujanarteqigamiuk pisarnermisut niaquatigut anaasinnarlugu toqulluarniarlugu niaqunngua masimminut qaqeriarlugu kiilersimavaa qaqqorniarlugu. Una suleqisorooruna puisinnguarooq nilliasorsuanngorpoq aartortorsuanngorlunilu. Tassanngaannarlu tupalluni. Pileriarpaagooq unaana nuliami sanimini talini tigullugu anniartoq. Sunaaffagooq nuliani taliatigut tajarnerata neqituneratigut keerujussuarlugu. Oqaluttuartiga taamaalillunilu illarpoq qitutsivilluni. Ajuusaarniasaaraluaramigooq ajornaqaaq. Nulianigooq anniarpallaarunnaarmat illamut saatiinnarpaat. Tamassalu qatanngutigiissuit aappaqartuisalu aappaat nuannivissumik illarput. Aleqatsiap tusarsimasaminik taassuminnga oqaluttuarnerata qularnanngitsumik tusarnaartut ilaat eqqaasaqalersippai. Illarunnaatsiartullu Qaarneq pilerpoq: Allanik ingianianngikkaluarlunga uangattaaq sinnattornermut tunngasumik oqaluttualaarallarlanga. Maanganuussuarmut pinngikkallarluta illoqarfitsinni palasiusoq sunaaffa illoqarfimmut allamut ungasissumiittumut sivisuumik mulussalluni suliartorniarluni qinnuigaanga ilagiumallunga maskiinaninngooq paasisimasaqalaatsiarama. Tassa palasip nammineq pujortuleerannguani isikkanik 22-nik pinnguatsiarpoq takissusilik atorniarlugu. Aallarpugut qaammat juuli aallartilaartoq mannalu alianaassuaq. Palasi angallassarput ilanngullugu sisamaavugut, tassa pujortuleeqqap inui pingasuulluta. Siuanilu ininngua 2 gange 2,5 meteriugunartoq sisamaalluta siniffigisarparput. Palasi nunamiittussaatinnagu. Sooruna tattorliuttarpugut. Inuusuttuinnangajaagattali qiimallutalu naammagisarparput. Niuertoqarfiup suliffigisatta nunaqarfiisa avannarlersaat taamaallarluta tikipparput. Tassanilu silarsuaq asseqanngiusartumik alianaatsoq aasiit nalliuttorsiornarluinnartumik palasi sulivoq. Taama avannarpartiginerput nalliussiniarparput. Unnulersoq palasi sulimmat nunamiissinnarluta nunami periarfissaqanngimmat pujortuleerannguatsinnut ikaarpugut. Tassanilu natsiup neqaanik nutaamik primusikkut igavugut kaffiliorlutalu. Allaaqqilluinnarpoq. Ilaasa oqartarnerattut seqinersuaq kisimi nuiartaalluni. Tassami kaaviinnarami aasap taamaalineratigut. Tamassalu nipaappoq. Qaqutigut qimmit qiloriarpallattarput. Timmiarpalaartarpoq. Nipiliornerusullu tamassa iluliarpassuit kassorpassuillu. Sakkukinnerusumik sakkortunerusumilluunniit nuttaajuartut nipiliorput ilaanni aserortarniarlutillu. Naammatsilluta nerigatta naggataatigullu pikkunatalaamik kaffisorluta nalunaaqutaq unnuap qeqqa qaangilaaraa innartilerpugut. Pujortuleeqqap ineerannguanut marluk iseqqaartarput, tassa palasi aquttorlu. Taakkulu siumi ineeqqami tassani illugiillutik issiaviusannguamut innartarput siuata tungaanut niaqqerlutik. Innareerpata imaluunniit eqqornerusumik nallakareerpata uagut kiffat isissaagut ineerannguullu taassuma naqqanut nallarluta siuata tungaanut isikkerluta. Natinnguarlu taanna nerukingaarmat nallarluarluta tattorparput, kisianni una saneqqatsinnik tulluta aatsaat. Ulloq angalasimagatta nerilluallarlutalu aasiit erngerluta sinilersimavugut. Taamaalluni nillerpallarujussuarnerup itertitsinerata tungaanut. Tamannalu ima pivoq. Palasi innakarluni sininnialersimavoq avammut kiinnerluni. Tassa pujortuleeqqap iigaanut samminani. Sinilerlunilu sinnattulersimavoq najukkami isersimaffimmi taartuinnarmiilluni aammalu assut tipeqartumi. Sinnattorluni eqqarsaatigilersimavaa innaramik qaammaqissuartumi silaannarissuartumilu. Taava suna pillugu maanna taama taartigisumiilerluni tipeqartigisumiilerlunilu. Nalunnginnamiunngooq sinilluni, sinnattuni avaanngunarpallaaqimmat, iluarusunnanngippallaaqimmалlu anigorniarlugu, qaangerniarlugu imminut itertinnialerpoq. Taamaallunilumi iterluni paasillugu. Kisianni sooruna? Iteraluaramimi suli taama taarmiutigaaq, sulilu taama tipeqartormiutigaluni. Annilaajummerluni napparsimalersimassorilerluniluunniit iluamik silattorserniarluni uilluartarlunilu sumiinninilu paasiniaqqissaarlugu kiisa paasinnilersimavoq suna pillugu iteraluaramiluunniit taarmiujuarnerminik tipeqartormiujuarnerminillu. Tassami sunaaffa natermi sanilerisama isikkani illugiillugit palasip kiinaata saarpiannguanut qaqissimavai. Uannit anginerugami immaqa niuni peqingatikattakkamigit tassalu aamma uffaqqammersimagunarani isigai iperminngooq qernertitaaramik taamaariaramillu tipiginngilluinnarlutik. Sunaaffa isikkani palasimut naammaterusaarai. Imminik taarmiutitsisut tipimiutitsisullu suuneri palasip paasillugillu alui peqqaakkunnaarlugit kumissimavai, naatsorsuutigalugu inuttut allatut aluni quinagissagai. Sunaaffalumi aatsaat attoraluanngilaagooq, quinalluni eqisariallaatigaluni nilleqaaq. Tassalu taakku taamaaliornerat tupassutigaarput. Paasigatsigulu susoqartoq aasiit illarnermut sangutiinnarparput. Qaarnerup pisimasumik taassuminnga oqaluttuarinninnini suli naanngikkaa tamassa tusarnaartuisa ilaannik illariartoqarpallattalereerpoq ilallattaarilaarumasartullu ilallattaaleriarmassuk nuannerluartumik qiimasumillu illaqattaarneqarpoq. Sunaaffalu Aleqatsiaq aamma suli ininngilaq. Pilerpai: Qujanaq Qaarneq, imaallaat pisimasumik allamik eqqaasipparma. Ajoqimit taassumannga oqaluttuarfigineqarnerma kingunitsiaa nunaqarfiit ilaannut pivunga aalisakkeriffiusumut. Umiarsuaaraq ilaaffigisara nalunaaquttap akunnerpaalunnguani uninnganiarmat aalajangersimasumillu pisassaqannginnama ikaarlunga sumi tamaani pisoqattaalerpunga, sunaaffa saarulleqartilluarlugu aalisakkerisut ulappussuataartut. Isiginnaarsinnarlugit qimallugit timmut aallarlunga pisiniarfik iserfigingajakkaluarlugulu saneqqutiinnarlugu aqqusinikkut amitsukkut ingerlarusaarlunga arnannguaq utoqqarpasilluinnartoq naaperiataarpara. Siornatigut takusimasama ilaginngilaat, kisianni inussiarnernermik ajornaqaaq. Sumiuuneraluunniit kinaaneraluunniit apeqqutiginngilaa, soorlulimi tassa qangali nalunngisarigaanga. Pilerpaanga: Uigaana nalasoq saarulliguppallaaqimmat pisiniartunga aqajarukunik tigukunillu tigusiartuutigalunga. Majuarniarit, inussaaleqivoq. Aapinnga illorput, inga aappaluttumik qalipaatilik, marlunnik sanilerinngaattunik igalaalik. Aap, majuarniarit, saarullisseriarlunga majuassaanga, saarulliliussaanga. Asulu akulikisuangaarmat atasuinavimmillu oqalummat akuersaarnissamulluunniit piffissaqanngilanga. Tassalumi allamik susassaqannginnama saarulliliugassaalu mamassaqimmata akueriniarlugu eqqarsareersimagama akuerivara. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa arfernat, atuffassisuuvoq.